Eli Simonsen. Nummar 12, Álvur Christiansen. Og nummar 16, Mathias Sandvold. Eg fari ikki at tykkum eitt gott kappingarár.